Ñapan pastor uyarispa kashayku kay tariyakuypi. Allin ch'isi, hermano Efraín, Tata Diospa sutinpi napaykuyki, ñawpaqpi qanta, hinataq kay Tata Diospaq kamachin Wayrasimi Radio Palabra de Vida, Tata Dios sumaqtapuni bendecichun y bendeciciantaq uyarisqanchisman hina tukuy piskunachus kunan kay ch'isipi uyarispa kashankichaq kay radio qankunawan ñuqapis hermanosniy tarikullanitaq wasiyki ukhuman chayarqamuspa qankunawan parlarikunapaq, en especial parlarikuspa astawanqa mamaq kawsayninmanta, maytachus ñaqhaña pastor Erwin también Tata Dios palabranta aparimusharqa mamasman. Entonces ñuqapis maypis illatawanpis munani yapariyta chayman, y hermano Efraín también qampis sinchi kusisqa también, o sea, mamawan kuska ñuqanchis kusikushallanchikta, no mana mamallachu kusisqa kashan. Ajina pastor, ajina kashan ari, bueno, noqapis mamay haqay tumaykuripi karisian, paqarin wajirispa kasharqani tuta tutamanta. Bueno, hinapis kuñtampas seguramente uyarimushallampuni, pay radiowanpuni kakun ari celularcitota, chaypi mana kacharikuspa sutiaymanta, ch'isimpis celularwan pastor y también mayqin suyaqarispapuni kan kay 8 de la nocheta mensajeta pay qhichwata astawan entiendikun, chayrayku sumaq atento karishan pastor y bueno, napayarillanta paymanpis, hinapis ari sumaq kachun tukuy mamaspa kay tatiyakuypi, palabraqa charinqa siempre imaynatas nishanki hina como uj mikhuna, uj asado, uj tal vez kunan rikhurichimarqanku pollo hermanos ninchik foto aparichimarqan asadosta ruwarishanku tukuy imata sumaqtapuni antojay rikurichiwanku también. Bueno, ajinata también palabrapis sumaqmanta charimushan pastor, tukuy saborpi, tukuy clase mikhuna nisunman espiritualmente, tukuy consejos también wawaspaq, esposospaq, a veces nin necesitanchik kay días por lo menos yuyarispa pastor. Ajina hermano kashan, ajina kaqtinqa yaykusun pachari Tata Diospaq palabranman, creo que kashan suficiente, ñuqapis ari paqarin uj rato atisharqani napaykuriyta, uqtawanpis ari icha mana uyarimusharqankuchu, ñawpaqpi siempre esposayta hermanosniy napaykuni, esposa Luisa Zárate de Patiño, manchay munakuywan, Tata Dios bendecichun, yanapachun kallpachachun, kikillantaq tukuy familia ukhupi kashanku cuñadas kaqkuna, hermanas ni carnales, paykunata, kikillanta Iglesia Cristo rinamanta, hermanas niypis kuna uyarimushankichaq, Tata Dios ninchis qankunata yanapachun, kallpachachun, y sigui ñawpaqman riychas usumaq k'acha mama ejemplar kaspa. Ajina kaqtinqa tukuy uyariqkunata hermanas niy napaykamullaykichaqta, aún tal vez mana riqsiykichaqchu hermanas niy, upiskuna uyarikamushankichaq también vecinas, manara Señorpi, qankunatapis ari tukuypaq, tukuy mamaspaq napaykuy manchay hatun napaykuy Tata Dios sutinpi, kunan día y siempre, porque ñuqa tapukushani, kunanqa manchay k'achitu palabras mamaspaq, chanta kunan q'ayari, minchari, kallanqapunichu, manañachu, yuyarikullasunpunichu mamamantaqa manañachu, uchayri mamaqa solamente 27 de mayo diallachu kawsan, mana, antes ari tukuy ya kawsan, entonces creo que mana qunqakunanchikchu tiyan. Ajina kaqtinqa invitaykichaq hermanos niy, usqhayllamanta risunchis, sé que kashan ashkha wayhaykunas, mañakuykunas, alabanzas, dedicaciones, animaciones mamaspaq, y mamun nichu ñuqapis tiempota hap'ikapuyta, sino más bien uj visita munani qankunawan parlarikuyta, hermano y hermana. Kicharispa, hermanos niy, Tata Dios palabranta, Isaías capítulo 66, versículo 9 al 13. Isaías kashan suqta chunka suqtayuq hatun t'aqaynin, isqun kaq huch'uy chiqllaynin, chunka kinsayuq chiqllaykama ñawirispa kasunchik Tata Diospaq palabranta. Isaías capítulo 66, versículo 9 al versículo 13. Yo que hago dar a luz, no haré nacer, dijo Jehová. Yo que hago engendrar, impediré el nacimiento, dice tu Dios. Alegraos con Jerusalén y gozaos con ella. Todos los que la amáis, llenaos con ella de gozo, todos los que os enlutáis por ella. Para que maméis y os saciéis de los pechos de sus consolaciones, para que bebáis y os deleitéis con el resplandor de su gloria. Porque así dice Jehová, he aquí que yo extiendo sobre ella paz como un río Y la gloria de las naciones como torrente que se desborda, y mamaréis, y en los brazos seréis traídos, y sobre las rodillas seréis mimados. Como aquel a quien consuela a su madre, así os consolaré yo a vosotros, y en Jerusalén tomaréis consuelo. Aleluya. Que el Señor bendiga su palabra. Amado Señor Jesús, te damos gracias por esta noche. Padre Todopoderoso, tú has creado, Señor, a la mujer y se ha convertido una mujer en madre, Señor. Y ahora recordamos, Señor, según nuestras fechas cívicas, Señor, en este día aquí en Bolivia, el Día de la Madre. Amado Señor, tú sabes, Señor, el corazón de cada madre, Señor, cómo está, cómo estaba y cómo estará más después, Señor. Te pido, Dios, que tú nos hables, que tú nos ministres por medio de tu palabra. Dejamos este tiempo en tus manos, Señor. En el nombre glorioso de Jesucristo oramos, Padre. Amén. Hermano y hermana, kunanqa qankunawan kuska yachaqarikusunchik el increíble valor de una madre. El increíble valor de una madre. Chay kashan tema maytachus waturispa kasunchik kay ch'isipi. Nin as ukuna manchay hatun precion valornin mamaqta achaymanta yacharikusunchik. Si mana kanchu mama chayqa, mana kanchu familia, ni hogar, ni pueblo, ni nación. Mama kaqtin miranchik familia, chanta uj comunidad, uj pueblo, uj nación kay munduman, hunt'anchik. Gracias chay mamasmanta. Yaykunanchispaq qallarispa, madre, bueno, según diccionario manjinaqa niyta munan, hermanos, ni que hembra que ha parido o ha tenido hijos, simplemente chay significan madre. Pero también chaypi kashallantaq tal vez mana kawsaq runa, o sea, warmillamantachu parlashan, también uywapis kallankutaq mamas. Chanta kaypi waturikullasuntaq chaypi kashanku palabra, por ejemplo, mujer. Mujer niyta munan ñapis sipasyanña, manaña chiquillachu, manaña sipasitachu, sino que ñapis sare listoña casarakunanpaq, wakichikunanpaq, mama kananpaq, chayqa mujer llaraq. Chaymantataq hamun, hermanos, y también maypichu sari casarakuqtinñaqa conviertekunanpaq mama, o sea, kay palabra mama mana acentowan, mamá acento último apigashan, entonces chayqa diferencia. Mana acentowan mamaqa refierikun maytachu sari mama mamamanqa Tata Dios ruwarqa o chayri qurqa, hermanos, ni iskay ñuñusta, chay kashan mamaqa. Maytachu sari chay wawitasninta chaywan mikhuchin, chaywan kawsachin, chaywan kallpachan o alimentan como ninchaq. Pero maypachachus nishanchis mamá nisqa acentowan, hermanos, ni entonces chayqa refiere con madre, o sea, mamaman, maypichus wawasnin kanña chay madreqa. Entonces, hermanos ni hermanas, ajina kashan simplemente sencillito, hermanos ni kay maytachus kunan waturikushanchik. Kunantaq ari riykusunchis ari yachaqarikuspa astawanqa qhichwapi munani kay ñawirisqanchista, ñawiriyta maytachus leysharqanchik ñaqa Isaías 66 capítulo kashan, versículo 9 al 13. Ñuqa ari k'anchata ruwani y o chantapis uña wawitata na, o sea, chayachimuni kay pachaman, manachu ñuqa atiyman nasichimuyta? Nin Tata Diosqa. Ñuqa ari kamachini yumasqa kananta, acaso atiymanchu hark'akuyta mana nacemunanpaq chay wawa? Nin Tata Diosqa. Kusikuychik Jerusalenwan, sinch'ita kusikuychik paywan, tukuy piskunachus payta munakunkichik chaykuna. Hunt'achikuychik manchay hatun kusiywan tukuy piskunachus llakiypi kashankichik chaykuna. Ajinamanta qankuna ñuñunkichik, saqsachisqas kankichik, chay chuchusninwan sunquchasunqachik, hinamanta upyankichik también manchayta kusikunkichik. Atiyninpaj k'anchayninwan. Imaraykuchus ajinata nin Tata Diosqa. Kaypi ari ñuqaqa chiqamanta kay jallp'a pataman ari makisniyta haywarimushani uj ch'uwa yakuta hina. Atiyniyta tukuy suyusniqta t'amparimunqa, atiparinqataq. Ajinamanta qankuna ñuñuchisqas kankichik. Marq'asqas kankichik ari irphisninpi. Hinamanta irphisninpi chhukusqas kankichik. Aleluya, gloria a Dios. Imaynatacha uj mamaqa sunquchan wawitanta. Ajinata nuqapis qankunata sunquchasqaykichik. Jerusalenpi qankuna tarinkichik, hap'inkichik sunqu kusiyta. Gloria a Dios. Manchay sut'i ch'uwa Tata Diospaq palabranqa. Kaypiqa hermanosniy profeta Isaías niqta sut'inchasqa kasharqa. Nintaq Tata Diosqa hap'iqashan, yachaqakushan mamaq ejemplonmanta. Chayrayku kaypi mencionan y nintaq y munani chay situta uj situtawan leeriyta. Ñuñuchisqas kankichaq nishan ñuñusninwan. Y chaymantataq nin marq'ayninpi apaychasqas kankichik. Chaymantataq nin irphisninpi o arphisninpi entiendinchik qhichwa parlaypi chhukusqas kankichik. Wow. Entonces kaypiqa hermano y hermana uj ejemplota, o sea, kay uj casi niyman tal vez Tata Diosqa mamaq ruwasqanmanta yachaqakuspa nishan ajinata Tata Diospis qankunata munakusunqachik. Wow, ajinata mamaqa munakun wawitantaqa. Qué lindo. Kunanqa yaykuykusunchik hermanosniy astawan. Waturikuspa nisharqanchikña hermanosniy ñawpaqta qhawarisunchik hermanosniy mama kanapaqqa imaynatataq wakichikunchis. Imasta wakichikuna tiyan. Imataq requisito mama kanapaq. Hermanosniy maypichus ari nisharqanchik ñaqaña uj warmiqa hermanosniy sipasyaykun edadninman chayan y chaymantaqa Diosmanta mañakun atinanpaq payqa qusata Diosmanta mañakuspa hinamanta pay atinanpaq kasarakuyta y chaymantataq atinanpaq payqa mamaman kutiyta, mamaman conviertekuyta. Ajina kaqtinqa hermanosniy kay primeros maypachachus uj warmiqa sipasyan y chaymantataq kasarakuyta wakichikun achay kashan clave kusisqa mama kananpaq tukuy kawsayninpi. Entonces ari uj warmiqa junt'arinan tiyan kay requisitosta kaykunata. Imastataq junt'arinan tiyan ari? Maypichus hermanosniy kay momento tumpitata munani mencionariyta con todo respeto. Y sumaqtapuni ñaqa wawas takirimunku, felicitanku. Pero uqta reparashallarqanitaq mamasllataq wayqarimuspa felicitaykushanku. Disculpasta mañakuyku hermanasniy mayqanpichus astawanqa qharis jóvenes o wawas nuqanchispata kasharqa deberninchik palabrasninchista kay wayra siminiqta haywaykurinanchik. Yuyani hermanoy qan paqarin sut'iyaymanta ch'isimantañachus qan serenatastapis haywarinki, abrazanki, tortata, t'ikasta haywarinki, sumaqta wayk'uripunki. Walejpacha hermanoy mana chayta radiopipunichu qhaparina kashan kayta haywarqani nispa, pero sin embargo, hermanoy, hermana, yachananchis tiyan valorayta, qhawariyta, waturikuyta, mamaqpaq sacrificionta mana 27 de mayolla y también Argentinapi hermanasniy creo que octubre killapi chayamun mamaspata p'unchayni Argentinapi, pero ama chay diasllaqa yuyarqurikunachu ari mamanchikmanta, sinoqa tukuy día. Niyta munasharqani pitaq yuyarikun mamas solteras kanku paykunamantari. Paykunaqa suyankuchu felicitacionta, felicitankuchu uchayri uj ladomanchu k'uchunchapunku qhawapunku. Hermanasniypis kunachus hay vecesqa mana Señorpi kasharqanchikchu chay pachacha tal vez pantakurqanchik y wawatataq tarikunchik, pero si Señorpiña kanki chayqa hermanay Tata Diospa sutinpi mañakuyki formalizay situacionta ajinamanta chay wawa mana sientekunanpaq waqcha wawa hina, sinoqa atinanpaq hermanoy kawsakuyta wiñakuyta tataq mamaq ladunpi. Kikillantaq piskunachus, hermanasniy, con todo respeto, ichaman mañakuykichasqa disculpasta, mana kaywanqa munashanichu juzgayta, nita aqllarayta kaykuna k'achamamas kanku, kaykuna mana walaq nispa, mana hermanosniy, sino munani animayta, imaraykuchus wawasqa munanku kusisqa tiyakuyta. Ajinamanta mamas piskunachus juntallaraq tiyarikushan chaykunaqa junt'aykuna maytachus Tata Diospa palabran kamachiwanchaq, chaywanqa qan hermanay sientikunaykipaq concienciayki tranquila ichanta kusisqa mama kanaykipaq. Wawaspis chayta suyarinku uj mamamantaqa junt'ananta, Diospaq kamachisqanta ruwananta, paykunaq qhawayninkupi, si es posible, si paykuna ñapis hatuchitasña kanku. Chaymanta manasniy qhawarinchik ch'isiña waturikuspa kasharqanchik warmisapas kaqkuna, paykunapis mamas kanku y paykunaqa Día del Padrepaqpis festejananchis hina, imaraykuchus paykuna luchanku tata hinaraqtaq mama hinaraqtaq, paykunaqa wawitasninkuta ñawpaqman pusaspa, ñawpaqman apaspa, aunque tal vez sufrispa, hermano, luchaspa paykunaqa ñawpaqman rinku. Felicidades, hermanas, chay tukuy mamasman, piskunachus, hermanoniy, tukuyman. Mana kaywan chaykuchu pantasqa mamas kashanku, mana, hermanoy. Pero Tata Dios aniwanchaq, hermanos niysi, huchaykichaq puka pacha kanman chay pachapis yuraq rit'iman kutichisaq. Entonces Tata Diosman qayllaykuna, payllapi atisunchis uj sumaq kusiyta, sunqu tiyakuyta, perdonta tariyta Tata Diosmanta si pantanchaq chaypis o mana hunt'ashanchikchu chay pachaqa. Animaykichaq Tata Diospa sutinpi. Ajinamanta, hermanos niy, también uyarini maypachachus kay católica ukhupi, hermanos niy, maypichus sumaq tunicaswan chanta yuraq pañueletawan watasqata purikunku, mana munashanichu qhawaraspa, sino más bien noqa tapukushani paykunata ninku madrecitas o hermanas nispa, paykunaqa wawitasniyuqñachu kanku, porque qhawarisqanchisman hinaqa picha wawitayuq achay mamaqa, chay madreqa. Entonces, hermanos niy, Tata Dios yanapawasunchik maypichus uraniqkunapi qhawarisunraq astawan clases de madres maypichus kapuwanchis kay sociedad, kay familia ukhupi. Ajina kaqtinqa, hermano y hermana, Tata Diosman mañananchis tiyan piskunachus ari mana hunt'arishasunmanchu maytachus Dios kamachin uj mama kananta, ruwananta, hunt'ananta, Tata Dios yanapachun, kallpachachun, hinamanta familia kusisqa ñawpaqman rinanchispaq. Ajina kaqtinqa, hermanos niy, hermanas, rillasunpuni ñawpaqman. Al finalqa, hermanos niy, maypachachus warmillaraq kashan nisharqanchis chaymantaqa al finalqa como ninku hina musuq mama nispa sumaqta qaparirinku, sumaqta willanarikunku maypachachus ari mamaqa, hermanos, o sea, sipas mamaqa wawi, primero wawitan kaqtinqa mamaman kutipun. Entonces chaynata, hermanos niy, atisunman qhawariyta, hermanos niy, a ver imaynataq kashan chay musuq mama kayri. Solamente mamas qankuna yachankichis. Noqayku tatas qharis kaqkunaqa rikuyku, compañayku, ladoykipi kayku, pero mana atiykuchu sienteyta cuerpoykupi. Porque ninchaqña mamaqa uj wawitata riqsikun, nasichikun achay mamaqa. Tukuy noqanchik qan qhari warmi mayorña kanki, jóvenes tukuy. Tiyakurqanchis manaraq kay pachaman chamushaspaqa isqun killata maypipin yuwankichu. Manacha yuwanichu, yuwaymanchu qan, hermanoy, uju semanallapi uju listo mamaq wisanpi semanallata cargoytawan lluqsirpamusqaykita. Mana hinachu. Antes isqun killata 9 mesesta tiyakurqanchik mamanchispaq wisanpi. Y chayta ñuqa, hermanonito, tumpata tapurikuni. Imata ruwarqanki, hermanoy, hermana, mama wisanpi? Puñurqankichu, puqllaspachu karqanki chay 9 mesesta? Imata ruwarqanki chay ukhupiri? Hermanoy, hermana, imatataq mikhu, imawan kawsarqanki? Imata mikhurqanki? Imawan wiñarqanki? Chayta tapukuy qan, hermano, qanllata kutichikuy. Aunque tal vez mamanchis tapusunchis, paypis mana atiwasunchu explicayta, pero kaypi nin Tata Diosqa, noqamin nasichini, noqamin tatata nini yumananta, hinamanta wawa nacinanpaq. Qué maravilla, kayqa t'ukuna, hermanos ni. Maytachus hermanoy tukuy noqanchis isqun killata mamaq wiksanpi karqanchis, wiñakurqanchis huch'iy huch'iy, yuyani huch'istumanta wiñakurqanchis ari tal vez sapa killa, sapa semana, maytachus kunanqa kay médicos ninchis expertos paykunaqa doctoras ninchis explicariwanchis ajinata wawaqa wiñan, killayuqta, iskay killayuqqa ajina tamañituña, ajinaña pesan, tukuy imata hermano nikunanqa yachaqaku. Entonces, hermano y hermana, Tata Dios qorqa chay chay capacidadta mamaman noqanchista uywakunawanchikpaq wiksamantapacha. Maypachachus wakinqa hermanos ni qankuna yuyakunkichikchu mayk'a kiloyuq nacerqankichis. Ichachaqa ichaman wakinqa wiritas nacerqanchis arrobamanpis chayanirqanchis. Pero sin embargo chay chay llasata apawarqanchis acaso tatanchis yanapawarqanchikchu? Mana, maypachachus nacimurqanchis ari kunan tatasqa yanaparinkuña, pero wiksapi kashaqtin imaynata tata yanapanqa? A lo menos autopi apanman chayllapuni, pero mana atinchu q'ipi q'ipiyta mamanchista q'ipirqachu. Hermano y hermana, yuyani chayqa kasqanta hatun experimento. Imaynatachus mamaqa wiksapi kashaqtinchis puñukurqa, imaynatachus mamaqa hermanoy hina wiksapi kashaqtinchis aún parlaspa campopiqa. Mana nirqachu tataqa, ay kunanqa unquq kashanki, usuri kashanki, wasillapi sirikuyani noqalla cosechar ruwamusaq nispacha tatanchis saqirqa mamanchistaqa, ay? Atin mana atin wasa urtiyta hermanos ni apenasta thaskispa meriendawan hermanos. Cosechapi. Wa manaña munanichu hermanos ni astawan parlayta. Perdón hermanos ni porque mana ñawis ni soportanchu hermanos chay waqayta kaymanta parlaqtiyqa. Así que hermano chayta yuyarikuy. Aparte hermanoy, may hinatataq yawarninta hich'arqa mamanchis nasikushaqtinchis. ¿Acaso facilchu kasqa chay parto? Hermano y hermana, especialistas explicanku. Tal vez qan atiwaqchu qhari kaspa qan ninki noqa fuerte kani, noqa guapo kani, imata chayta sientiriyman ni ninkipis qanqa qhariqa ma waqanchu ninki chari. Parto nanay tukasunkiman qanman qharimasi. Aguantariwaqchu niuju niuj sut'uystuta waqayta ñawiykiman suruchimuspa, nitaq ay nispa. Yachaychik hermanos ni hermanas, maypachachus accidentepi piskuna hermanos ni pasayachankichik, tullusta t'unanchik casi iskay chunka kuraj o chayri casi kinsa chunka tullus p'akisqa kanman cuerponchikpi, chakinchikpi, makinchikpi, wasasninchikpi, iskay chunka tulluspuni p'akisqas. Chay imaynatachus nanakun, ajinata parto nanayqa nanaq kasqa mamataqa. Yacharqankichu chayta? Tal vez qan ninki imata uj ratullaqa qushparpa, uj ratullaqa nanarpachikuwan, faciltaqa nacerpachikun, mana hermano hinachu. Noqanchisqa hermano tumpitata tullu qharis en especial kanchis delicados hasta resfriullawan noqanchisqa ay nispa kharkatirinchis kamama yaykuykunchis inti yaykusqatawan pacha. Hermano, hermana, tata Dios yanapawasunchis. Entonces qanqa yuyarikuy may hina yawartataq hich'arqa qanrayku. Y mayk'a kutitataq mamanchis yawarta hich'arqa. Wakin familiapiqa kanchik hermanos ni hasta pusaq, hasta chunka, chunka iskayniyuq hastawanpis wakinpiqa. Chay chhika kutita más que Jesucristo yawarninta hich'arqa mamanchis. Noqanchis kay pachaman chayamunanchispaq. Alabasqa kachun Diospa sutin. Aleluya. Así que hermano y hermana, chaymantapis chay chayllapis kanman ari chaymantaqa tukurpakunchu mama trabajonqa nacemunchis tukurpakunchu mana chaypi sigue qallarin hermano ni manañacha hermano chay yawar hich'asqan chay nanay parto o maychus karqa iskay chunka o casi kinsa chunka tullus p'akisqa hina manaña nanay kanchu, pero tocan hermano y mamataqa ñuñuta qunan hermano wawaman. Qallarin hermano chay primero wawa kaqtinqa sapa ratumanta tutasnin rich'ayta mana allin puñusqa. Sumaq miski puñuypi wawa waqaqtinqa mamaqa rich'arinan tiyan, k'ancha hap'ichinan tiyan. Pechonta qonan tiyan ñuñituta, uchayri khuchichaykukun chaypis pichanan tiyan chay wawata. Chaymantataq hermanosniy ñapis ari sanuyakuspaña mamaqa qallarin chay wawataqa bolsapi aysaykachayta qhatatiytachu. Aún callepiqa, perdón, llaqtapiqa tiyanña kunanqa mochilita sina q'ipikachanapaq, carritospis kanñataq, pero unaypuniqa imaynatataq mamanchisqa ñuqanchistaqa uywawarqanchis campopi. Chay sumaq pay maquisitusninwan mamanchisqa ruwarqurqa llikllata, chaywantaq sumaqta q'ipiriykuwarqanchik, hina ruphaypi, parapi, chiripi, ovejaq qhipanpi mamanchisqa apaykachakuwarqanchik. Aleluya. Gracias kachun chay mamanchik. Imawanchus hunt'asunman pagasunman paykunamanqa. Hermano Efraín yanapariwa hermano sunman uqchikan pisi coro alabanza. Chawpincharita hinamanta sigue ñawpaqman risunchik yacharikuspa. Madrecita, madre linda, yo te amo con todo mi corazón. Madrecita, madre linda, yo te amo con todo mi corazón. Perdóname, perdóname, mami, muchas veces yo te hice llorar. Perdóname, perdóname, mami, muchas veces yo te hice sufrir. Madrecita, madre linda, yo te amo con todo mi corazón. Madrecita, madre linda, yo te amo con todo mi corazón. Nunca olvidaré de tus consejos, nunca olvidaré de tu amor, nunca olvidaré de tus consejos, nunca olvidaré de tu amor. Madrecita, madre linda, yo te amo con todo mi corazón. Madrecita, madre linda, yo te amo con todo mi corazón. Dios amado, bendice a mi madre. Dios amado, llénala de tu amor. Dios amado, bendice a mi madre. Dios amado, llénala de tu amor. Un día me dijo mi madre, nunca te apartes de Dios. Un día me dijo mi madre, nunca te apartes de Dios. Pronto nos veremos en el cielo. Sea fiel al Señor. Pronto nos veremos en el cielo. Sea fiel al Señor. Un día me dijo mi madre, nunca te apartes de Dios. Un día me dijo mi madre, nunca te apartes de Dios. Extraño tus caricias, mami. Extraño tu amor, mamá. Extraño tus caricias, mami. Extraño tu amor, mamá. Madre linda, perdóname por hacerte llorar. Perdóname por hacerte sufrir. Y nunca olvidaré tus consejos. Que Dios te bendiga. Un día los veremos allá en el cielo. Mamita linda, te extraño mucho. Un día me dijo mi madre, nunca te apartes de mí. Un día me dijo mi madre, nunca te apartes de mí. Pronto nos veremos en el cielo. Sea fiel, Señor. Pronto nos veremos en el cielo. Sea fiel al Señor. Un día me dijo mi madre, nunca te apartes de mí. Un día me dijo mi madre, nunca te apartes de Dios. Extraño tus caricias, mami. Extraño tu amor, mamá. Extraño tus caricias, mami. Extraño tu amor, mamá. Un día me dijo mi madre, nunca te apartes de Dios. Un día me dijo mi madre, nunca te apartes de Dios. Extraño tus caricias, mami. Extraño tu amor, mamá. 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 Extraño tus caricias, mami. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Tata Dios pasó tiñupa sagacho y también mamás ninchispis kachunku altoma uqharisqas. Mais mamaqta kay hermanonchas Rubén Díaz yupaycharin Tata Diosta y chaqamanta hermanosniy parlaspa mamamanta. Risunchis ñawpaqman tukuchaykuspa hermanosniy. Nisharqanchis aún campopiqa mamaqa hermanosniy, a ver, mayka tiempotata mamaqa hermanosniy q'ipiykachiwarqanchik wasampi. Y aparte nuqa rikuniraq todavía aún llaqtapipis señoras piskunachos verdurasta vendekunku. Rikuni imaynatata hermanosniy mana wawataqa saqirpanqankuchu o hay veces mana piman saqikunankupaq, entonces apanku. Mercaderianta q'ipiriykukuntaq patanmantaq ninchis qhichwapiqa parltaykun, o sea patanman churaykukun wawanta y waja waja kuraq wawitasnintaq uq ladopi costadonpi. Hermanos, hermanas niya hinata mamaqa llank'an mana wasillapichu tukuy mamas tiyanku, sinoqa wakinqa wasipi llank'ankutaq yanapankutaq qusatapis aún llank'aspa también lluqsispa comercioman, hermanos y hermanas. Chaymanta hermanos ni ñapis ñapis wawaq kanña. Chayamunña hermanos ni kanankupaq chaqamanta mama y chaymanta hasta hatun mamas kanankupaq. Uchayri abuelitaña kanankupaq. Ñapis alchistaña riqsinku. Pero mamaqa hermanos ni nirqanchaqña ñapis kashan kashanchaq todavía mamaq q'ipinpi. Chaymantaqa ñapis ari purinchikña, manaña q'ipiykachawanchikchu, pero atiendenawanchis tiyan mamaqa. Mamaqa conviertikun sirvientapi o niñera ninchis chaypi. Mamaqa, hermanasniy, wasipiqa kutin enfermeraman o doctoraman de emergencia. Mamaqa, hermanosniy, uj profesora. Mamaqa, hermanosniy, aguantawanchik tukuy travesurasninchista, maytachus nuqanchis rabiachinchis o wasichinchis wasipi wawas kashaspa. Así que, hermano y hermana, yuyarikuy imaynachus chay alabanza nin hina, manachu mamanchista waqachirqanchis aún wawallaraq kashaspa, maqt'itu kashaspa o sipasita kashaspa o enamorakushaspa, casarakuy munashaspa, maypichus hasta mana munaschu kanchis escuelaman riyta, colegioman, o chayri casarakuyta munaqtinchis, hark'awaqtinchis tata mamanchisqa, chinkarpamuq kanchari suwanarpakuspa y ripurpaq kanchis waq llaqtaman. Chaymantachu mana mama waqananta yuyarqanki? Chaymantachu mana munarqanki mamayki llakikunanta? Hermano y hermana, mamaqa sufren. Como kaypi qhawarisharqanchis hina, mamaqa sirvientaman kutin, pero mana sueldoyuq, mana pagoyuq. Uj kutipi yuyakuni paqarin karqa. Siempre amañasqaña karqani wawata quedachiyta wasipi, esposaytaq clasesta pasaq riq, tutamanta y kuskan p'unchayta kutimpuq. Chaykamataq ñuqawan karqani, y uj paqarinpiqa qallarin waqayta. Mana ch'inyakunchu. Chay biberón ninchis chayta haywani lechecituta, chaywan tranquilo kakullaq wawa ñuqawan. Entonces, haywani chay biberontapis lechecituta manapuni ch'inyanchu, waqallanpuni. Entonces, qankuna mamas yachankichis ñaqa leyinchik imaynatataq Bibliaqa Tata Dios palabranqa nin imaynatachus mama irphisninpi chhukun. Tatas uyariwashankichikchu, sumaqtachu qankuna wawasta chhukuy yachankichik. Kay wawayki rabiachishawan hap'ikapuy, kay wawayki khuchichaykukun pichaka llimpuchamuy. Ajinata wikch'uykurpanchis. Y chay kutipi, hermano, willasharqaykichis hina, manapuni ch'inyanchu, waqallanpuni. Imata ruwani, esposayta qhawaq kani, imaynatachus payqa wawataqa awayituwan q'apirirqukun, chaymantataq puriykacharin kay ladoman haqay ladoman, ajinamantaqa wawaqa puñurqukun. Entonces chay yuyayninman hamun. Ichaman entonces wawaqa q'ipirisqa ch'inyakunman waqayninmanta nispaqa awayuta uqharikuni, q'ipiriykukuni wawata imaynatachus esposay wawata puñuchinanpaq q'ipiykachaq kikinta q'ipiriykuspa wasipi wasi ukhupiqa purini yuyaspa ch'inyakunanta. Nipuni ch'inyanchu, waqallanpuni. Y al finalqa chay yuyarikunaypaq wawawan kuska ñuqapis qallarillanitaq waqayta. Y chay rato mismo yuyarikuni mamaymanta. Ajinatacha ñuqatapis mamayqa q'ipiykachawarqa nispa. Maypachachus waqaqtin. Seguramente wisitanchana narqa wawata. Hay veces tatasqa mana, hay veces chayta entiendenchis. Chayrayku kaypiqa nishanchis mamaqa conviertikun de emergencia enfermeraman, doctoraman. Adivinanan tiyan o yachanan tiyan manaraq parlakuqti uña wawitaqa, no sé, manchus nananpis waqallan. Así que, hermanos ni hermanas, chaymanta nini. Uj mamaq ruwasqanqa sacrificionqa mana qullqiwan ni quriwan hunt'asunmanchu chay sacrificiomanta. Aleluya. Así que, hermano y hermana, tukuy mamayuq kay yacharqanchik, pero sichus kawsakuraq chayqa tiyanraq tiempo qan kutichinaykipaq, agradecikunaykipaq ruwaywan. Mana suficientechu, hermano, rosas t'ikata haywasqayki, tortata haywasqayki, uchayri qullqita ashkhata haywaykusqayki. Mamaqa ninpuni, mana suyanichu wawasniyqa qullqita haywanawankuta. Sinoqa munani allinta wawasniy kawsakunankuta nispa mamaqa suyan wawasninmantaqa. Qam piensanki, hermanoy, qolqewan kusirpachinaykita, tortawan t'ikawan kusirpachinaykita, mana chaytachu mamaqa suyan. Mamaqa suyan, hermanoy, joven, sipas, allinta portakunaykita, respetuoso kanaykita, Diosta tatamanchikunaykita. Kikillantaq qankuna piskunachus tiyakushankichis, k'achata kasarakuspa tiyakunaykichista munakuypi, chayta mamaqa suyan wawasninmantaqa. Tata Dios yanapawasunchis, hermano y hermana, ama qunqayta kayta. Noqanchis kananchis tiyan sumaq valorniyuq regalos mamasninchispaq. K'acha wawa kaspa, k'acha qhari wawa, k'acha warmi wawa, k'acha t'ulqa, k'acha nuegra kaspa kasunchik regalo tata mamapaq en especial. Mama chaymanta preocupakun, tataqa hay veces por alto pasa. Sigue ñawpaqman risunchis, hermano, tukuchasunña. Kallantaq, hermano, ni madre política, pitaq chayri, mana políticos mamanchu, sinoqa tukuy hermanos ni piskunachus kasarakunchis, tiyako kapuanchik segunda madre, chaytaq kashan suegranchik, esposanchispaq maman o esposonchispaq maman. Así que waturikuna, hermanas ni tumpata waturiykichik, qankuna con todo respeto, hermanas, sipaskuna, piskunachus risillanas kasarakunkichis. Imaynatataq, hermanas ni, sueritaykichista, chay segunda madre de mamaykichikta munakunkichis, imaynata apanarikunkichis. Tata Dios yanapawasunchis, hermanos ni, si kaypi ninchis mamaqa k'acha, mamaqa hina, mamaqa tukuy imata sumaqtapuni parlarikunchis. Kunanqa suegrasmantaqa ima nisuntaqri? K'achallataq kanku suegraspis nisunchu. Hay veces suegrataqa qhawanchis lado negativonta. Razón tiyan uj suegraqa qhari wawanmanta celoso churakun, imaraykuchus ukhunman yawarninta ch'unqaspa chay mamaq wiksanpiqa yawarninwan kawsarqanchis chay 9 mesesta wiksapiqa. Chayrayku sienten. Chaylla razonqa mana tukuy suegraschu saqra kanku. Sinoqa más bien, hermano, sientenku imaynatachus nuqa atiendekurqani hinallatapuni qhari wawitaytaqa atiendepunawan tiyan warminpis nispa tantiyan suegraqa. Así que, hermano y hermana, chaymanta kallanta, hermano, ni sutichanchis madrina. Bueno, tal vez costumbre ukhupi chaykuna kashan, pero chaywanpis imaynatataq paykunata respetakunchaqchu? Manchay saqras kanku madrinasqa ichari? Mana. Más bien kay pachapi tal vez tataqninchis mamaqninchis yachachiwasqanchisman hinaqa paykunataqa chay rato kasunchis madrina kamachiwaqtinchisqa. Chay rato uyarinchis, chay rato yanapamunchis. Mamanchis kamachiwanchis niraq kasunchaqchu. Mamanchis yanapariway niwanchis mana kanchu tiempo ninchaq. Pedro madrinatari Tata Dios yanapawasunchis. Ama favoritismo kananta kay ukhupiqa mamaqa mama hermano tukuypa y por igual kanantian tratunchis. Mana wakinkunatachu sumaqta qhawakusunchis, wakinkunataqa pisipaqchu qhawarpasunchis. Chaymanta hermanos ni kashllanta hermanos ni maypachachus sari tatanchis sapan qhipakun o qharisapa o viudo quedakun chaymantata hari nuqanchista waqchu wawas uj mamata segunda esposa nisunchis mask'an consiguen chay kashan madrasta. Bueno, madrastamantari imatataq parlasunri? K'acha madrastaqa nisunchu. Hermano y hermana, sapa mamaqta tiyan caracternin. Entonces madrastapis tal vez mana atinchu mamaman reemplazaytapuni madrastalla imaraykuchus mana kay madrastaqa wawastaqa nasichirqachu maychus chay chay qharikta chay viuduqta qharisapaqta wawitasnin kan chaytaqa chay wañukuq warmin nasichikurqa. Así que hermanos ni chaykunatapis kanallantaq tiya pero respeto, reconocimiento. Mana chaywan sunchu payqa madrastalla hina nispa qhawarpayta. Entonces kaywan niyta munani chayanchis conclusión. Imaynatataq mamitaykita qhawakunki? Madrinata hinapunichu respetarikunki? Madrastata hinallachu qhawarparinki? Suegrata hinallachu qhawarpanki? Imaynatataq mamitaykita qhawakunki? Así que munayman hermano y hermana, mamanchisqa kananta reina del hogar. Payman coronata churaykunanchista. Ajinamanta, hermanos ni hermanas, maytachus pay sacrificakurqa. Nuqanchaqrayku. Y también, hermanos ni chaypi kasllantaq madres espirituales piskunanchus, hermanos ni pastoras, obreras, diaconisas, iglesiapi sumaqtapuni Tata Diosta sirvikunku, oracionpi, ayunopi, consejeriapi tukuyman. Paykunamanpis kanan tiyan respetos ninchis, valorayninchis. Kaywan tukushani, Proverbios capítulo 31, versículo 28 leerisaj. Ninkay hinata. Se levantan sus hijos y la llaman bienaventurada, y su marido también la alaba. Amén. Wawasninqa hatarimuytawan pacha. Kusisqa mamay nispa napaykunku. K'acha mamay nispa parlapaykunku. Qosanpis yupaychari. Tukuy tata qosas kaqkuna. Yachanchaschu yupaychayta wawasninchispaq mamanta. Imaynata yupaychanari. Qanqa nishanki. Hinamanta roperoman ropastaqa rantis punt'arichipuni. Mercaderiaqa despensapi hunt'a karisha. Wasitaqa k'achituta ruwachipuni. Autos niykupis tiyan. Chaychu mamata yupaychayqa kashan. Sinoqa nuqanchik hermanos ni cosas kaqkuna. Mamata respetayqa, mamata alabayqa kashasqa k'achituta kawsaspa. Tal vez qan ninki, mana nuqa estupiaychanichu warmitaqa. Hermano y hermana, palabras parten almanta, t'uqsin cuchillo hina, clavo hina, khishka hina, sonqatunta, mamaqtaqa maypachachus insultanchis, ofendenchis parlayninchis. Kikillantaq wawas, amaña mamanchikta waqachinachu. Amaña llakichinachu. Maychus wiksanpi isqun killata apaykachasurqa, ñuñunta qusurqa, wasanpi q'ipisurqa. Kunan maypi kashanri. Aleluya. Ladunpichu kashanki kunanqa qampis hinatachu munakushanki. Unqusqa kaqtinpis qanqa hinatachu kunanqa wawan q'ipiykachanki mamaykita. Diosman k'umuykukusunchis. Hanaq pachapi tiyakuq Dios gracias qukuyki kaychisipi. Gracias Dios tatay, mamata warqanki huk bendicionta. Maytachus payna isqun killata wiksanpi apaykachawarqa. Chaymantataq mamaywan Señor nasichikamuwarqa. Chaymantataq Señor ñuñuta quwarqa. Wasanpi q'ipiykachakuwarqa, mikhuchiwarqa, rupasniyta aqsarqa. Rabiachiqtiy manapis rabiata uquykuspa aguantawarqa. Gracias Dios tatay, mamayman. Pero lamentablemente mamayta ñapis pusakapunkiña. Solamente suyayni tiyan, Señor, p'unchay pusawaqtiyki tinkukusa mamaywan. Mana munaymanchu tatay Dios ni piskunaqtachus mamitas ninku kawsanraq chay pachaqa. Mana allinchu kanman wañupuptinraq t'ika uqharikuspa waqaspa, Señor, chay cajón paladonpi muyunankuta. Mana munaymanchu, Señor, wañupuptinraq perdonaway mamay nispa wañusqa cuerpoman nishanankuta, tatay Dios ni. Sinoqa kunan kawsakushaqtinkuqa abrazachunku, waqachunku, t'ika apachunku, Señor. Perdonta mañakuchunku. Dios tatay, gracias qaman kachun kay k'acha palabrata qusqaykimanta. Bendici tukuy mamasta sunquchay. Mayka mamaschu, Señor. Mamas sapitanku tiyakushanku, wawasninkutaq karu llaqtapi tiyakushan. Tocari haqay wawasta. Ama wikch'urpachunkuchu, qunqarpakuchunkuchu chay mamamanta. Qan tata Dios ni yanapari, sunquchay, kallpachay, saludninpi, sanitukakuchun, Señor. Ama kashachunchu sapach'isi wawasninmanta yuyarispa. Waqayta cenaykuspa puñukunanta. Antes, Señor, kusisqa chay mama kachun, Tata Diosniyqa anlla sunquchay. Makiykiman encomendayku, Señor, tukuy mamasta. Kay Boliviapi, Argentinapi, kay mundopi. Sunquchay, kallpachay, yanapay. Mañakuyku, Dios Tata, Dios Churi, Espíritu Santo sutinpi. Amén, Señor. Amén. Muchas gracias, pastor. Bueno, realmente manchay palabra tocarikun sunquta, pastor. Pa Tata Diosman gracias qunchik chay palabramanta. Hinapis tukuy radio hermanokuna creeni reflexionanankuta hinamanta también valorananchikta mamasta hermanos niy. Gracias, pastor Cericio, chay k'acha palabra aparimusqaykimanta. Tal vez imitatawan nirsun manera karunchakapushaspa. Tata Dioslla ashkhata bendecichun. Maypachachus teman t'ukuchiwan increíble valor de una madre. T'ukuna, t'ukuna kashan. Y creo que mana imanchu kay kaylla tukuy imaqa allin kaq mamamantaqa mana astawanraq tal vez yachaqanaqa faltan. Así que ama qunqakunachu mamanchismanta, porque wataqtaqa tiyan 365 días, chay chhika diasta, chay chhika kutista yuyakuna mamamanta, orana paypaq, visitana mamata, wayjarikuna mamata, sanituchu kashan, llakisqachu kashan, unqurasqachu kashan. Así que hermanas nipis kunachus karupi tarikunkichik mamaykichikmanta ama qunqakuychikchu. Manacha allinchu kanman wañupuqtinraq correykachashananchis, kunanqa expresopicha risaq, kunanqa avionpicha risaq, mamayta por lo menos p'ampaykamusaq. Mana chayqa sumaq regalochu, mana chayqa bendicionchu mamapaq. Antes kawsakushaqtin, hermanoy, compañay. Kawsakushaqtin t'ikata hayway, kawsakushaqtin tortata hayway, perdonakuy, amapuni nimitamanta mamaykiwanqa resientesqa q'illisqaqa kaychu. Allinpi mamitaykiwanqa kawsakuy. Tanto también suegranchiswan, tukuy piskunachus familia ukhupiña kawsakunchik. Kikillantaq tukuy jóvenes sipaskuna, respetos kachun mamasninchik, valoray kachun, k'amiyninta, consejonta yuyaychasqantapis. Tata Dios bendecichun, hermano Efraín, qantapis, hermanoy, mamitaykitapis también, y tukuy mamasta, uqtawanpis nini, Diosllawan hermanoy, uqtawan kutimunakama kachun, Tata Diosllawan bendecisqas kachunku tukuy mamas. Bendiciones, Pastor Cericio, gracias, gracias. Uqkutikama kachun ari.